Mavoti amene tinawerengera onse akukwana 722. Titawerenga makuponi athu atipasa makuponi 738. Tikusoweka mavoti okwana 12. Ndamene timakhala tikukambirana ndi monitors kuti tipanga bwanji. Tapanga masamu ona kuti 12 uyu kuti titampatsa na malomba awina kamesa awina 12 uyu apanga chani pa overall. Tapeza kuti percentage imene ilipo ndi 0.0165 to the nearest. It means it's 0.17, which it cannot materially affect the outcome of these results which we have. With that, and with the concurrence of our monitors who represented Dr. Matthews Ntumbuka, who represented Dr. Patricia Kariati, who represented Mr. Newton Kambala, and who represented Dr. Dariso Kabambe, confirmed and concurred with us that this reflection is the true picture of you delegates. With that, allow our chair to announce the good news. Thank you very much. Thank you so much, our auditors, and thank you so much, our monitors, for agreeing to sign against the results. Titokoze kwambiri ma monitors. Tikala tikulengeza mene zaendera chisankho cha president. Kodi mundilesa olo kutokoza Mulungu. Tutokoze Mulungu pamene tafika pa so far. And we thank God for that. Total number of votes 727. Null and void 22. Pamene ba panali ma presidential aspirants 4. Dr. Dariso Kabambe, Engineer Newton Kambala, Dr. Patricia Kariati, Dr. Matthews Chinombo Tumbuka. This is Zaenda Mode. My Dr. Patricia Kariati apeza mavoti 21. Bambo Dr. Matthews Chinombo Mtumbuka apeza mavoti 22. Bambo Newton Kambala apeza mavoti 26. Sina malize. Dr. Dariso Kabambe apeza mavoti 636. Ameneo anali antendere Election Support Network tiapempe kuti achoke kutsogolo kuti anzathu wa protocol atipangire clear kutsogolo mwansanga tinyamule mabaketi tipite nawo kumbuyo tiyeni tipange mwansanga